Oke, buat sobat di mana aja berada, saat ini saya akan merombak mobil remote biasa ya. Mobil remote biasa kita rombak menjadi ESC 20 ampere dan micro servo. Alat yang paling murah ya. Karena di sini tidak ada waterproof ya ataupun pelindung air ya. Ini kalau kemasukan air bisa mati. Kayak alatnya ada ESC, ada servo mini kecil banget, MG90S micro servo ya. Pertama kita akan copot dulu alat-alat yang ada di mobil remote ini yang ya murah ya. Kita coba kita ganti sama ESC 20 ampere dan micro servo MG90S. nggak kelihatan, tuh kelihatan deh. Dan kita udah sediain ada receiver dan kita gunakan remote-nya yang ini ya, turbo racing. Remote-nya yang paling murah juga. Kita copotin dulu mesin yang ada di mobil remote ini, copotin semua ya. Dan ini mesin bawaan ya, mesin bawaan remote control mobil ini. Nah kalau bawaan ini kalau sekali gas maju, kenceng banget, ataupun mundur kenceng banget, dan beloknya juga langsung cet, tidak bisa pelan-pelan ya. Makanya kita ganti yang pakai servo biar beloknya halus. Oke, kita copot dinamo yang ke setir ya, yang belok kanan dan kiri kita copot, kita ganti pakai servo. Oke, kosong ya. Kita taruh sini servo mini, ataupun yang punya servo yang gede juga bisa, yang kecil juga kita akan coba yang kecil dulu ya. Dan ini bawaannya tuh beda jauh kan. Ini yang gede bawaan dan ini kecil yang servo. Ataupun kalian ada yang pakai besi bisa, pakai seng bisa ya, buat nutupin ini, buat dudukan servo yang kecil. Kita apa aja yang bisa kita lakukan asal ini bisa ada di tempatnya di sini ya. Oke. Tongkat setir ini harus lurus sama dudukan servo biar nggak macet ya. Soalnya kalau nggak lurus kadang ada suara yang nggak enak, kata kayak gigi rontok ya. Makanya pasin dudukan bolongan ini sama kepala servo sama ini harus sama sejajar. Oke, biar nggak ada suara nggak enak ya. Kita pakai lem tembak di bawahnya biar lengket. Nah, saya ganjel sini karena nggak pas ya, ganjel biar kenceng diganjel.
bolong ini sama kepala servo harus sejajar ya. Udah sejajar kan, beres. Biar lebih kuat kita pakai lem tembak lagi pinggirnya ya, biar tambah rekat. Dan kita pasang setirnya, ini udah ada bawaan dari sananya, dari servo ya. Kita pakai yang mana yang cocoknya, pakai yang satu aja. Kita sambungin SC switch on off, disambungin mana panjang pendek ya. Kebalik pun nggak apa-apa karena switch on off ya. Kita kasih isolasi biar nggak nempel jadi satu. Dan kita sambungin satunya lagi. Masih lakban lagi. Kita satuin aja lah. Ini switch on off, kode B ini buat ke baterai, dan ada M untuk ke motor atau ke dinamo ya, ke dinamo. Kita ke dinamo dulu, berarti M kita potong. Ini kan dinamo depan sama belakang yang kita satuin, yang putih ke putih, yang merah ke merah ya, jangan kebalik. Ntar kalau kebalik ban depan maju dan ban belakang mundur kalau kebalik, jadinya samain, kalau merah ke merah, putih ke putih. Kita sambungin ini, bisa ya, kalau merah ke merah bisa, kalaupun merah ke putih juga bisa. Kita tinggal di setel di remote-nya aja ya. Saya mau pakai yang merah ke putih, terbalik pun nggak apa-apa, misalkan ada kebalik ataupun yang buat tarik maju terus mobilnya mundur, kita balikin aja kabel yang ini ya, yang ke motor. Kita sambungin satu lagi. Sip. Tinggal kabel yang ini ke baterai ya, sambungin ke baterai, dan baterainya udah ada di sini. Kita baterai pakai yang ini, merah sama hitam. Kalau yang baterai harus hitam ke hitam, merah ke merah, oke? Jangan kebalik ya.
Dan ini kabel ke receiver, jangan kebalik ya. Kalau yang hitam kita ambil receivernya ya. Ini ada tulisan S2 sinyal, S sinyal, dan plus ini setrum, dan min ini negatif ya. Kita urutin, kabel yang putih sinyal, yang merah setrum, dan yang hitam masa. Harus kayak gini. Ini ke channel nomor 2, ini nomor channel 1, dan ini channel 2 ya. Yang dari ESC ke channel 2, dan yang servo kita balikin aja gini. Nah, kalau ada yang ininya kita hadap ke sini. Oke. Kalau servo ke channel nomor 1 ya, channel nomor 1 servo, dan menghadapnya kayak gini. Walaupun misalkan kayak gini salah, kita tinggal balikin gini dan kita cek di remote-nya ya. Di remote-nya belok kiri dan kanan. Kalau nggak jalan berarti kita balikin. Kita hadap ke sini. Tuh, yang putih-putih ini menghadap ke channel nomor 2. Soalnya kabel untuk servo tuh macam-macam ya, beda-beda. Jadi kita tinggal masukin aja. Kalau salah kita balikin ke channel 1 ataupun ke channel 3. Kan ada ini receiver cuma ada channel 1, 2, 3 ya, yang 3 channel ambilnya. Udah masuk, kita coba dulu nyalain. Kita nyalain. Ini nyala ya, berarti bener. Dan receiver juga nyala, berarti bener kabelnya. Kita cek maju mundurnya. Oh, kita balikin aja deh. Ini berarti udah on, udah nyala. Dan receiver masih berkedip-kedip nyalanya, berarti belum nyambung ke remote. Kita remote-nya hidupin dulu biar nyambung. Kalau nyambung, yang receiver nyalanya nggak berkedip-kedip lagi, nyala pas ya, itu nyala. Dan yang di remote juga nyala. Ada bunyi tut. Ini mencari sinyal remote. Kita coba. Kalau maju dan mundur jalan, pelan. Jalan. Maju dan mundur. Oke, jalan, belok kiri dan kanan. Kalem, pelan ya. Oke, balik lagi. Oke. Dan ini kayaknya masih nempel ke bodi, jadi masih geraknya kurang lepas ya. Kalau cepat secepat, kalau gerakan lambat bisa lambat. Belok kiri,
Oke, kita coba ya jalan di luar. Pelan maju, maju pelan. Mundur, Oke, sekian saja dari tutorial saya mengganti mesin remote kontrol biasa menjadi servo. Bisa belok kiri dan kanan dengan lembutnya, dan maju mundur pun bisa kita kendaliin, bisa pelan, bisa sedang, bisa kenceng ya. Dan terima kasih yang udah nonton, dan jangan lupa yang belum subscribe dulu. Dan terima kasih.